Meet Ubra Joe, iBuddha yasekasi. Ubra Majoana is trying to hustle for himself. Marama Inspector ashayishishiliza. Afikela kabelungu izanto akuthi ngamathumbu lokhona nomncambula ngapha. Yo, kaze ndatya madoda yazi namhlanje kakufike kwamntu ozothenga. Ayikho. This is against health and safety regulation. What is this? Uthini lo mlungu? Ayimdaka gqithi kwale nethi le uzenzela kuye izinto. Abantu uzabatyisa into ezimdaka apha. Ndiyayibona le nto kanti nifuna ndithini madoda nifuna ndithini? Fondini sithetha nawe kakhe unjani kanti? Oh ndiphilile akho nto njani? Tshileke mphulaphula sathi Phanda Mzansi yenye indawo zethu ziqhagamshelana wena ke somashishini osakhasayo kunye nomthengi wakho ziqinisekise into yobana ngaba shishini lakho liphakathi kwabantu liyaphithizela nje kumakhasi onxibelelwano kuyo yonke nje indawo. Mhlawumbe kubeka bakuzamele nee-agente ezithile ezithi zibekane ke mhlawumbe ezinikezela i-funding kubantu abanamashishini asakhasayo. Inintsi nje into abayenzayo ukuqinisekisa ke kodwa into yokubana ngaba wena sosomashishini uyaphuhla ngazo zonke nje indlela onokwazi ngazo. Uqinisekisa ke into yokubana ngaba uyabavizithela phaa kwanumber 63 eGately Road eSelborne kwalapha eMonti. Are you looking to take your business to the next level? Our company specializes in business strategies and branding, ensuring that you stand out from the competition. Plus, we offer compliance expertise to keep you on the right side of regulations. And we can help you secure the funding you need to grow with our professional proposal services. Whether you're just starting out or looking to scale up, we've got the expertise to support you every step of the way. Contact us on 062 880 3739. That's 062 880 3739.